Veo a mi madre, camina más lento y con dificultad, responde con sonrisas, sus ojos nublados merodean la tristeza, sola en esa casa de tejas y paredes altas. Recorro la casa, observo los detalles, escucho el silencio. En la sala vive el mismo espejo. En el comedor no están los platos servidos de alegría. En la cocina, un par de ollas a fuego lento. Los cuartos organizados. En el patio, un retoño que acompaña al eterno olivo. Mi madre mueve su bata al despedirme. Muestra sus pequeños dientes. Y yo me voy con la lista de sus necesidades en mis manos. Las palomas vienen a visitarme, pero no voy a atenderlas. Hoy no voy a correr las cortinas. Mi sábana, mi cojín y mi toalla no encuentran dónde reposar. Tengo las ojeras del tiempo y del espacio. Lo que deseo no existe. El respirar profundo ya no me calma. Tiemblo de nervios, respiro lento. Creo que en realidad me lo merezco. Tras cada palabra, mis vísceras se contraen de impotencia. Que Dios me dé paciencia y amor. La sensibilidad se atenúa con los años. Deseo un trago corto y un camel para poder pasar al mundo por mi garganta, o algo de Merlot Ross para desintoxicarme. Ahora el sol duerme y lloro todo lo que había guardado. Entre sombras desconocidas de mi cuarto y el chirrido de la puerta, el sueño mitiga el razonamiento. Quiero un poco de pereza, que mi espíritu esté en receso y mi maldición sea una bendición disfrazada. Deseo saber qué edad tiene mi alma, si te espero o no. La lectura me calma. Con ella el silencio duele menos. Quiero salvar mi vida. Con dedos falsos recojo la basura llena de gusanos. El perro come de mi mano mientras la leche se derrama. El árbol de olivo de la casa de mi madre ya no me mira. Que no me quiten la memoria. Porque el encierro de poeta es eterno. Balanceo mis pies mojados sobre la mesa. Con poco dinero pido poesía a la carta. En el rostro de un poeta veo mi interior. Mientras una niña toca la punta de un árbol con premura. Arranco una hoja de limón, desnudo mi soledad, busco versos en la calle. Me duele el aire, el corazón y la sombra. ¿Quién comprará la cinta tormentosa de mi tristeza? Peinando canas robaron mi fuerza. Con frases en mi maleta, tropiezo con un vendedor de pájaros artificiales. Luego, el olor a medicina
me recuerda que donde hay monja, hay muerte. Empinada en la cama, a través de una pequeña ventana, custodio la lluvia, deseando intensamente que el aroma del café me abrace. En la hora triste de la mañana, leo los versos que huelen ayer, mientras el amor se enciende y muere. En mi cabeza, con el habla en fragmentos, escribo en un rincón. Entre piedras y cactus no se puede limitar la vida. Camino entre las flores marchitas del cementerio. Se me ahogan las piernas. Con el viento en los ojos, veo montañas de blanco y árboles en línea a mi costado. El vacío de la tarde se confunde con el escupitajo de un amor tardío. Acometo contra la poesía. Hoy estoy más cerca de mañana. Y entre cuatro faros y un reloj, me acostumbré a vivir con la persona que llevo dentro.